Setu seizh abeg mat da gomz brezhoneg. Deskiñ ha dreist-holl komz brezhoneg a zo evel deskiñ n'eus forzh peseurt yezh all. Un nor eo davet ur bed all a lakao ac'hanoc'h da vezañ divyezhek ma komzit galleg pe saozneg dija da skouer. Hag evel-se e komprenoc'h ar bed gant ur gwel ledanoc'h ha liesseurt. An doare gwellañ-holl eo komz brezhoneg evit anavezout Breizh ervat. Evit kompren ar pezh a zo tro-dro deoc'h pa vevit e Breizh, evel an anvioù-tiegezh a vez d'ar Vretoned, anvioù ar c'hêrioù hag ar c'hêriadennoù, anvioù an embregerezhioù ivez, muioc'h-mui. Komz brezhoneg a redi ac'hanoc'h da vont da gavout brezhonegerien. Evel-se e rit anaoudegezh gant tud n'ho pefe ket soñjet enno biskoazh a-hend-all. Lakaat a ra ac'hanoc'h da veajiñ e Breizh, ouzhpenn, ha da welout ho pro. Kalz gallegerien e Breizh ne anavezont ket ar vro e-lec'h ma vevont. Ouzhpenn ober anaoudegezh gant tud e kig hag e gwad e rit anaoudegezh gant lennegezh Breizh. Kement a levrioù a zo bet skrivet abaoe kantvedoù. Nep piv bennak a vez dudiet gant buhez al levrioù a vo dudiet gant buhez ar brezhoneg. Kalz a zo da lenn, hag ur vuhez en he fezh ne vefe ket a-walc'h zoken evit lenn pep tra. Ur blijadur eo kaozeal e brezhoneg etre mignoned. E-barzh ar brezhoneg e santer tommder, mignoniezh, c'hwezh an ti ha blaz ar predoù mat. Ouzhpenn, pa gomzer dirak gallegerien e c'heller tremen hep bezañ komprenet ha talvoudus e c'hell bezañ. An dra-se ne chomo ket da viken avat. Ret eo profitañ un tammig a-raok ma komzfe Breizh a-bezh e brezhoneg. Peogwir n'eo ket aes ober pep tra e brezhoneg bemdez ez eo un dae brav klask en ober. Evit ar re a vennfe gwelout pegen barrek int, ar re o deus ur spered a gevezerezh, ar re a gar ar strivoù ivez, ar re-se e vo plijet. Ar brezhoneg, dre ma n'eo ket pleustret e pep lec'h e Breizh a ginnig deomp ur pal hag ur gefridi: brezhonekaat ar vro. En arvar emañ ar brezhoneg, siwazh, peogwir ez eus nebeut a gomzerien dezhañ e-keñver yezhoù all. Komz brezhoneg neuze a ra deoc'h kemer perzh e buhez ar yezh ha sikour a rit anezhañ da chom bev evel-se. Un oberenn vat eo, pa weler an dud o vezañ trist dre ar bed pa varv ur yezh. Ur chañs hon eus e Breizh da gaout hor yezh, ar brezhoneg.